koumor millotolla de asé, fura koume onoráre fañs zonoré president buli hoiyóre ekkán biccác gorí zimma diyé. Onorá koumor mazé bibinno dóronor lidar ókkol guzori giyói. Honó lidare gorí no fare de endilla hóf ki dito sór koumore, ar ki ham goittó sór? Rohingya koumottún endilla ekkán systematic strategic plan loiyóre óiye de nái. Añára koumore hóf fán di fariyum, Rohingya koume yar age communityr basic level loiyóre communicate gorí, basic levelottún ziín tuli ana fore, ítarar motamot, opinion ziín asé, iínore implement no gore. Añára ehón communityre hóf fán di faijjum, añára fottí ekkán hamore basic level, mani lamattú loti ór mikká zade ziyán system asé, down to up leadership system, yíanore implement goijjum, koume ziyán saá, yían be añára goijjum hoiyóre acá yían añára koumore di faijjum. Toi cukuriya onore. Toi añára dekkílam de ibá uggwá political organization hísabe añára establish goijjí, koume vote diyóre tuli ainné. Toi banner or mazé baltai dehá za de uggwá civil society organization. Toi yián kibá fai, ar uggwá civil society organization e fura koumore represent gorí, keéngorí political right aníbo hoddé nan onore. Añárattú ekkán ciz buzá foribó de, kiyón hoilé yián añárar dec no, yián añárar zomin no. Yián óilde arekkán decór mazé añáráre tará rahám gorí, korom goríyóre ar assóre diyé de ekkán zaga. Éilla arek zonor zominor mazé aiyóre directly politic gorá no za. Toi politic zodi gorát dóti gile yián e decólla buliyóre bála no. Toi añára yó saidde e decór public ar hókumotor interest or baire no zaibolla. Etolla buli añára civil society hoódde baiye koumor diplomatic activity ziín asé, peaceful method loi inore ham gorí fare. Etolla añára political platform hoiyóre e decór ziyán law e no saá, eén ham goríbolla añára no sair. Añára sair fottí ekzon e decór public óite hókumot óite ziyáne añáráre positively deké, ze cizor zoriya añáráre bála nozore deké, e cizsanore samne rakí añára muúmikká zaibolla buliyóre añára civil society organization hoiyóre rakí. Ji, ji, becók. Ar ekkán hotá asé de, ziyán onoráre koumor yar age bout organization or mazé dahá giyé, bout organization ottu ódode onorá ground to, mani, upper leadership foijjonto onorá ham goríba, endilla hoiyóre onorá bout organization ottu represent gorí hotá hoiyón. Kintu same hotá yián ehóno hoór. Tóile onoráttun añára, onorár tojuruba onuzayi onoráre president hísabe añára beggúne basi loilam de. Ehón onorár tojurubattún añára ekkán cíkibolla saidde, yián ekkán sual óiye de, koume onoráttu hon jinícgán asóle bicí sar? Ehónor thaimor mazé ki political sar, ki civilian sar, hondilla jinícore koume bicí onoráttu acá gorér? Ehón Rohingya koumor mamalar solution ziyán loiyóre aibó, koume yó yián sar. Yián honnán honnán? Toi ehón Rohingyar mamalar koumor ziyán niki Rohingyar issue asé, yiánor solution or torof zaito sailé fottí hotá hoói félaiyo no fare, fottí hotá no hoóiyo no fare. Ze ciz niki Rohingya koumottú lager, yián uggwá dhulunor fuaye yó zane. Toi acá gorí añára ciz yiánore ze zebáfe ze októr mazé gorá za, e októr mazé gorá zaibo. Bete mesói gol lagaile yó sói no dóre de tolla, añára thaimor entezar goijjum. Olekin international law r bútore tákiyóre Rohingya koum fottí zonor demakor mazé ziyán asé, ciz yiánor mazé zaibolla añára cesta goijjum. Ji, cukuriya. Añára fura koumottú onoráre vote diyóre representative banai, aró representative ókkol añára dekír, yiánore onorá hondilla gorí lok? Ere Rohingya koumottú añárattú ekkán cizore buzá foribó de hondilla, uggwá representative body óiye mani, al óibaye goríbo, zal óibaye goríbo, mas óibaye saibo, kéti óibaye goríbo, en no. Ze ze ham gorér e ham goríbo, añára zare zentú fari entú cúzuk diyum. Kessúlla dinor mazé boiccúm, kessúlla raitta boiccúm, kessúlla bon kamara bútore boiccúm, ar kessúlla óiyore publicly boiccúm. Toi olekin en no de Rohingya koumor mosola yián hól óite honíkkare bad diyóre ham yián gorí faribár honóttu no fare. Ze ziyánor capable, ze ziyánor expert, yiánor opportunity añáráttu diya foribó. Añárar bútore ziín mosola asé, iín añára añára hól goijjum, añáráttu baáre honíkka no za foribó, yián fottí zonor zimma. Cukuriya, onek hotá. Final message do na koumore. Final message añára dito saiyum de honnán hoilé, Rohingya koum zulum hádde bicí deror, Rohingya koumore oinno ducmon ókkole, negative actor ókkole barat de yó bicí deror. Etolla bóli Rohingya koumottú bicí húciyar ówa foribó. Añárar bútore zibá niki fifth generation warfare bóli hoó, nizoré nize lagai diya, nizoré nize baza, ei ciz yiánottún dure táki, Ze ze levelor mazé asé, e level loi, understanding loi boni, ezzon loi ezzon buz biyassánor sáte añárar Ruáingga koumor mustokboloré banaibólla fottí uggúa manúic ze ze hamot asé, ze tobkat asé, fottí zonor cooperation-oré fúañti loiyóre añára muúmikká zaibólla, ze ziyót asé yíanttú cooperation dibólla añára koumoré aros goijjúm. Fúañti fúañti arekkán hotá hoiyúm, fottíkkán ham ehélasor niyote goijjúm. Ehélasor niyote goijjúm, mehénnot gorón insánor ham, fáisala gorón, decision don Allar ham. Yíanoré biccác goijjúm. Gorí baade añára sódagotir sáte koum ibáre mozlumiyotottún azad goríbar niyote, Allaré juab dibar niyote hamoré goijjúm, eén hoiyóre añárattún message cán dito mone hoór. Bormaye azadi faiyé de bout din, aij foijjonto Rohingyare decót táki diya no za. Eén halotot mazé onora azadir din manon mane ki? Ekkán ciz beci clear, ziyán añára hotá to hoiyí, añára ibá azadir din hísabe cámpa goijjí de no. Kiyá? Azadir din hísabe goittám buli eçé bout dhoilla activities zin Bormar mazé gorá foitto, beggún gorá foitto. Añáráre azadi loibar somot taráttu zeéñtte lagíle etté añára support uore dilam. Ji. Azadi loibar somot Rohingya koumoré laiggé, hók dibar somot Rohingya koumoré no de. Din honnúar mazé añára mehénnot goijjí de aziya din ibár mazé. Ji. Olekin aziya din baade loi zaiyóre Rohingya koumottú ze hók faa foitto, hók yián añáráre no de. Étolla buli añárar mehénnot din ibár mazé fol óil de étolla, añáráre hók no de de étolla, aziya din ibár mazé azadi loiyé de eçé hók dibo buli hoiyóre hodún maincór support loiyé, olekin hodún maincór hók no de. E ciz yiánoré buzáibolla añára din ibár aziya añárar boyesore raise goijjí de. Rohingya koume bout bosór dóri cántir torika loiyóre hók faibolla kucíc goijjé. Mogor aij foijjonto honó insáf faa no za. Tó one kiyólla tháro de Rohingya koume endilla cántir giya in biccác goribo buli? Rohingya koume eçé mosola óilde bana ekkán ciz loiyóre gór banda no za. Ekkán zodi gór banda foródde óite gile eçé bañcó lage, gasó lage, simentó lage, gunaiyó lage, rosíyo lage, beggún lage. Ji, ji. Toi eçé ekkán gór bandibólla lage de eçé bútor ziyán diplomatic platform asé, yiáno ekkán jinis. Ji, ji. Ar bakigíno lage, fúañti fúañti yiáno lage. Ziyán endilla important jinis, zeilla niki ekkán góror mazé tuillattún important. Diplomatic platform hoóde yiáno eilla important. Tuillattún zeilla fura górore control gorí sómoliyóre raké. Diplomatic platform hoóde yiáne fura koumor oinno branch zedún asé beggúnore protection de. Étolla bóliyóre añárattú yián mozbut gorá foribó, ar bakigúnore protection dibolla. Ji, ji. Thank you. Thík asé, cúkuriya. Onora time diyé de, Allah beci cúkuriya.